Pabbalu balemi, naiyakia makanjai pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, idi matu kaminang matanre ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wedding jadi camat i koe, camat i tapi mariawa onronna. Ya. Wedding jaji gubernur ri tapi mariawa onronna, anggota DPR ri mariawa onronna. Engka matu pole kampong-kampongngewe makanja pakkasiwianna, makanja komunikasinna sibawa Puang Allah Ta'ala, iyaro matu ipatanrere onronna ro, esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana maladde lallungnge, to lo mammeraja, mammaulu e. Niga nammissengngi Pu Imang, ipatudang matu ri onrong kaminang matanrewe, risuro ri Puang Allah Ta'ala, risuro ri Nabitta, "Eh, Pu Imang, jelloi kasi e." Niga melo mewa sibawa tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Yang saya hormati pejabat yang mewakili Bapak Camat Belawa. Yang saya hormati Bapak Lurah Macero. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Leppangang. Yang saya hormati Bapak Danramil beserta rombongan. Yang saya hormati para imam yang sempat hadir, Ibu Ketua Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa, para ibu-ibu dari Majelis Taklim, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini kita berkumpul kembali di tempat yang penuh berkah ini. Saya baru teringat tahun lalu kita juga bermaulid di tempat ini. Sempat saya didampingi oleh orang Arab Besar orangnya, tinggi, mapute janggo'na. Sampai hari ini maccenne-maccenne sappa pasangan abbeneng, de'pa kasi gaga naruntu. Napodamokka ro sare'na uleng, makkada madisi-disi maneng mogi to bola sera'e. Ya, terutama Pak Haji Rassake, maladde nakkutanang. Ya, nasaba gurutta Pak Haji Rassake mabbahasa Arab mi wayade biasa. Ya. Jadi, sampai hari ini belum menikah dan sekarang berada di daerah Fayyum, sekitar 200 kilo dari kota Kairo. Ya, de'pa nabbene, jadi pintu masih terbuka lebar. Kammana melo, tapodangi Pak Musa. Yang saya hormati pengurus masjid, pengurus majelis taklim, dan pengurus remaja masjid Hilaluddin, yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tadi menetes air mataku mendengarkan majelis taklim Hilaluddin Bola Sera'e bersalawat kepada Rasulillah. Saya hayati betul, pantas mereka menjuarai lomba salawat se-Kecamatan Belawa. Mungkin kalau dibawa ke provinsi, mungkin bisa juga juara di tingkat provinsi. Ya. Karena sangat luar biasa. Sampai wakkutanakko Pak Suryani, nigana ero pimpingi salawat ero? Makkedai Pak Suryani, anakna Pak Lami kapang. Tegi je Pak Lamingnge? Ya. Sangat luar biasa. Saya tidak pernah menyangka bahwa ternyata di Bola Sera ini ada kader-kader yang muncul dalam pembacaan salawat, bahkan bisa main di level internasional. Ya. Tepuk tangan aja boleh. Ya. Yang kedua yang ingin saya sampaikan sebagai curhat saya malam ini, ero yanang ele'e poleka melayat di Tanah Sitolo. Ada orang meninggal di Tanjung Alau. Setelah itu saya lanjut ke Unisad, Universitas As'adiyah, menguji orang yang mau magister. Setelah itu kembali, meloka yundanga lo to memmana ekko appona Ji Baddu Sabbang. Kada nondaki te lo manre bembe kore. Makkeda kai de umelo lokkoro manre bembe. Meloka lo Bola Serae matu manre tapa bale. Lettuka koe de manana kabbi-kabbika Pak Haji Musa maka tolo jo manre. Kamu ki jaji suri koe? Beda na Pak Musa e. Kajo macairi. Ternyata Ibu Haji Suri, Bu Haji Suri magi de to panre ka nasi, de to napanre ki tau sio e to. Ya, kada kain aja nak tu. Ko tau sio e meta cueri. Ya. Saya ingin sampaikan ini ya sebagai dasar pemikiran kita dalam setiap bertindak ya. De to masara makkeda de tapanre ka, aga sarei ka, pura nutimpa mana ero nange. Nasualikku isana. Tape kue. Ya, wapala ni isana ero. Dalam berorganisasi, ya, dalam berorganisasi, kita ini di Masjid Darussalam, Kecamatan Belawa, kadang kita tidak perlu lagi rapat, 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 cedde-cedde rapat sih. Ya. Misalnya maulid mau dilaksanakan, dena tu narapat ko Darussalam. Ndak. Isra Mi'raj, dena narapat. Kapan biasa rapatnya itu kan ketika menjelang bulan suci Ramadan, nape rapat. Kenapa? Karena kita ini sudah sepakat secara tidak tertulis bahwa kita ini menganut kaidah al-muhafadhatu ala salih wal akhdu bil jadidil aslah. Ini yang kami anut. Kaidah ini diajarkan oleh anre gurutta para ahli usulul fiqh. Mereka mengeluarkan kaidah al-muhafadhatu ala qadimis salihi wal akhdhu bil jadidil aslah. Idi to Belawae perlu takkatenni, perlu takkatenni. Ya, apakah kita berorganisasi? Apakah kita melaksanakan acara-acara ritual keagamaan di rumahta, mappinre tojang, mappabbotting, ya, maccera tappareng, dan lain sebagainya, tapake yewe kaidah yewe, al-muhafadhatu ala qadimis salihi wal akhdhu bil jadidil aslah. Aga bettuanna yewe? Al-muhafadhatu ala qadimis salih, kita mempertahankan tradisi yang sudah baik. Ya, kita mempertahankan tradisi yang sudah baik. Artinya, kongkana ipogo makanja tasedding, aja na tarubai to pemeng. Ya, pada-padanna na yewe, to Bola Sera ewe, ya, denre napodakke gurutta Pak Haji Musa, bahwa ini adalah sumbangan-sumbangan to Bola Sera e kasi. Engka pole Palu, engka pole IKN Kalimantan. Ya, ada dari Pallanrae, ada dari. Jadi ero tau pemeng, ya, bahasanya ini dipertahankan ya. Ya. Orang-orang yang dari Palu ini, orang-orang yang IKA, yang sudah menyumbang tahun lalu, menyumbang lagi, itu yang dia pegang, Pak Haji Musa. Al-muhafadatu ala qadimis salihi wal akhdhu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi yang sudah baik, tidak perlu dirubah. Wal akhdhu bil jadidil aslah, dan kita mengambil, ya, tradisi, apa namanya, kita mengambil kalau ada yang terbaik lagi. Ya, bangsana rekeng taung riolo napanreka Pak Haji Musa, aja na to ruba iro. Makere-kere ka je de napanreka, kere-kere ka. Jaji mo kajo jamai. Ya. Ya kesiaga na no lilo mammeraja, mammaulu, tetteka napanre. Nappani wenni de. Nasaba Ibu Haji Suri mattalipong lokko Belawa makkeda, "Ipanregi Pung Haji Sada, iwenni riolo ko sio." Awi, aja na mattalipong kasi. Iye tona tau natalipongi we lempu pa. Iya wasengnge bote-bote sako makkoro duwe ke 10 satu ipanre. Ya, aga na ko mappakkuni aliwasenna. Nasaba de nolo manre bembe na ko appona Ji Baddu Sabbang. De tona wanre ko Sengkang, lettu makko ko de na kawanre, tapi Suriani aja mengganggu ka matu itu. Ya memesseng. Ya. Ketika kita berpegang kepada kaidah usuliyah ini, insya Allah de tu sila de mappangewa ko rapae. Namo Pak Haji Musa mi, Pak Bulan mi, Pak Lamin mi bawang rapa sipattellu makkeda iyaro makanja'e tonriolo ipertahankanni. Imi kongka papale matu makanja pa pemikiran, pemikiran yang baru muncul, baru kita munculkan juga. Muncul ni egana aja sennai pamuttu. Iya. Wal akhdhu bil jadidil aslam ini. Iya riolo ka ko to mammaulu, pattoddo mi sibawang kebunga-bungana. Tapi tradisi-tradisi itu tetap dipertahankan karena ada model-model yang terbaru yang muncul al-aslu. Maka itu dikembangkan juga. Ya, jadi tabe, mudah-mudahan kita ini semua masyarakat Belawa, berbagai macam majelis taklim di Kecamatan Belawa ini, tradisi Maulid ini sisiara-siaraiki, silaturahimki antara majelis taklim bisa dipertahankan sampai hari kiamat. Ya, kami wita sesa, kada magi de mula bola serae. Makkeda, "De nalo biasa tu tamang maulu bali." Ya. Made mulo leppang wenni riolo, kada pole ki je taung riolo, de nalekki panting. Ya. Aja, aja lalo. Aja. Ya. Kita juga ini selaku pengurus, ya, yang setiap tahun melakukan Isra Mi'raj, setiap tahun melakukan Maulid, pertahankan tradisi yang sudah baik. Pertahankan. Namo de tarapa, namo de tarapa. Sama kami di Masjid Darussalam itu, itu yang kami anut. Makanya saya sebagai ketua Masjid Raya Darussalam Belawa, tenang-tenang ma, karena pengurus-pengurus yang lain sudah tahu bahwa prinsip yang kita pegang adalah al-muhafadhatu ala qadimis salihi wal akhdhu bil jadidil asl. Ya. Jadi bangsana nang burakna ternak sapi, ya, titani tellona to warna biru, ungu gasenna ero biru to. Insya Allah ko meloi wal akhdhu bil jadidis salih, tau pemang, sapi nagattu koro. Sapi. Engka to wita kelompok pakkampi saping, ya. Laingngi patternak sapi, laingngi pakkampi sapi. Pakkampi sapingnge, ko tau pemangngi makkokkoe burak mopa sibawa tello, tau pemang tulu meni tu sibawa cambu'na la cembi. Ya. Sama halnya juga dengan tradisi-tradisi yang kita lakukan, ya. Bangsana mappenre tojakki, mappenre tojakki. Ya. Ketika itu tidak bertentangan dengan ajaran Islam, ti mabbarasanjaki, ko meloki mappenre toja sebelum yanre bembe'e, pertahankan itu. Pertahankan. Meloki mappanonno bine. Biasa ko meloki mappanonno bine, biasa tau riolo, magi asenna iyaro. Makkonde-konde ni, mibbuni, asenna ero kaluku sibawa golla cella ero. Aga? Pallise. Ya, pallise. Pertahankan itu, pertahankan. Tapi mawata je dia nak munri makkokkoe, makurang sarai. Makurang sarai nih. Apalagi kalau selalu mendengarkan ceramah-ceramah, de nengka nibbu nabitta yasengnge pallise. Bid'ah. Dena tetap pallise. Dena. Ya. Itulah tadi yang disampaikan Gurutta Pak Haji Musa di sini, bahwa ya, hati-hati sekarang ini banyak aliran-aliran yang akan masuk. Jangankan mibbu pallise di Juppandang itu, naccianni tauwe mammaulu, naccianni tauwe mammaulu. Ya, alhamdulillah kemarin saya mungkin dari awal Rabiul Awal ini, depa je natama Rabiul Awal, lona ya mammaulu sampai di Sorong, nyebrang ke Raja Ampat, mendampingi Ustaz Somad. Selesai di situ, luttusi ka lo Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Malaysia. Setelah dari Negeri Sembilan Maulid, pindah lagi ke Kuala Lumpur, beberapa titik itu mammaulu di Kuala Lumpur. Ya, tradisinya orang di situ degaga makkoe, ndak ada. Tidak ada telur, tidak ada kecocok, tidak ada panteng, tidak ada uang digantung-gantung begini. Degaga. Tapi mereka itu bermaulid bukan di pelataran masjid, tapi di mana mereka bermaulid? Di hotel bintang lima. Hotel bintang lima. Anrena tau ekkoro hotel bintang lima ro, nacau-cau papa botting. Ya, nacau-cau papa botting. Saya tanya, berapa anggaranta melaksanakan maulid seperti ini? Apa jawabannya? 3,5 miliar. 3,5 miliar. Karena mereka undang tamu-tamu dari luar negeri. Ada tamu dari Mesir dia undang, ada tamu dari Sudan dan dia undang. Kita ini juga dari Indonesia dia undang. Dan semua gratis tiketnya. Pekko tana 3,5 miliar. Ya. Idi kasi kue, namo napanre wannita Pak Haji Musa de to. Jolo makkutana ka, cappu memang ni je gore kaluku ko Pola Serawe. Pajamendi ka mabbalu bale Isa? Gisa? Ya. Ini ka suro de napanre ka. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Ini adalah bukti kecintaan kita terhadap baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Massalawana nangnge anak-anakta kuewe, anak-anak keje nangnge ro tomatoatta ro. Ya, terdi ka iya, terdi. Maddunu wae matakku. Di samping caranya membawakan salawat, juga salawatnya yang dia baca itu sangat luar biasa. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Quran. Itu yang dia baca. Salawat atas ke Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang telah diwahyukan kepadanya Al-Quran. Ya, cuma idi de kapang tapahangi. Tapi HP ta maneng mi wita taperhatikan. Tapi wettunna na massalawa koe makanja suarana. Passalawai bula-bula maneng ta wita matatta mitai. Kada wajar metto nakalaki to Bola Serae pale. Makanja memang pakkelonna. Ya, kanja. Hadir yang saya muliakan. Kemudian para sahabat yang sezaman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, bukti kecintaannya itu ada sahabat yekko nite Nabitta, de napaja tuli maddunu wai matanna. Ya, de napaja tuli maddunu wai matanna. Suatu ketika ditanya, "Eh, sahabatku, magiro setiap mitaka, magi tuli maddunu wai matamu, magi tuli terri?" Aga napodangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Uhibbuka hubban syadidan, ya Rasulullah." Maladde sennaki upoji surona Puang Allah Ta'ala, setiap uitaki simata terri manaha. Simata terri. Apa kata Rasulullah kepada para sahabatnya yang lain? "Sininna sahabatku, ko meloko mita suruga, ita, ita." Iya. Makanya Bapak Ibu yang menghafal salawat, tengngerangi Nabitta, tapasitembusi atitta, tahayatiwi bagaimana anrasa-rasanna iyaro Nabitta perjuangkangi agamana Puang Allah Ta'ala, nennia posisinna Nabitta, keberadaannya, bennengnge de gaga Nabitta, siladdeki je kapang mita tajang. Siladdeki je kapang. Wai rinung mi aji. Tunu bale usappa. Ya. Ko meloki terri pikkirisi Nabitta, ita jolo aleta, ita aleta. Bennengnge de gaga Nabitta kasi e, marekki patunju e, magani, magani. Ko iyaro tapikkirisi posisi keberadaan Rasulullah memberikan nur kepada kita, yakin dan percaya ko tangnga benniwi terriki, terri. Pasti kita menangis. Ya. Tapi kalau sekedar elonna mi bawang tapala, kita tidak hayati, maraji-raji itu, maraji. Ya. Kita ini semua banyak dosa ya, mega dosata, mega dosata, mega tassalatta. Tapi kita ini sangat berharap di hari kiamat nanti engkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tajakki ri siratal mustaqim. Ya, engka Nabitta tajakki ri siratal mustaqim. Yang biasa narampengekki anre gurutta, makkedaro matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engka aletengngi passadiangekki iyaro makanja'e pakkasiwiannya, cabbilla. Pada billa takkajoe. Tapi iyaro majae pakkasiwianna, megae dosana, pura sillete makkalecca kasisa buassi, congkirisi. Ya. Niga matu wedding mewaiki koe tujunna siratal mustaqim e? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta. Makanya setiap puraki majjenne, majjenneki ya, majjenneki, idi biasa macce makkamisi, biasae baca-bacai bukunna to, bo'na tomatoatta wettunna makkamisi, engka tu koro nappagguruang anre gurutta ro. Aga ibaca ko ibissai rupae. Ya, ke Pung Haji Mariangnge pasti naapala. Allahumma bayyid wajhi kama bayyadtas samawati wal ard. Eh, Puang, matangi bissai rupatta, Puang, paccayyai tappaku pada toha tapaccayyana lino. Ya. Langi'e nennia tanae. Kemudian ibissaisi enangnge limatta, ibissaiwi si limatta gangka sikku, aga ibaca. Napala maneng pakkamisi e riolo ye. Tapi anakna, appona de nawisseng napala mopa ga. Aga ibaca iyaro? Eh, Puang, werekka sura amalakku nasaba lima ataukku. Wala tu'tini bi kitabi biyamini, wala tu'tini kitabi biyamini. Eh, Puang, aja lalo kasi marekka sura amalakku nasaba lima abioku. Ya. Makkeda anre gurutta riolo, nigi-nigi matti ripatarimaiya sura amalakna nasaba lima ataunna, berarti tau maupa itu tama suruga. Yanna mua tau iya ripatarimaiyangnge sura amalakna nasaba lima abiona, pasti tama ranaka. Makanya ko majjenneki ibissai sikku e, tellaui ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, werekka kasi, werekka kasi sura amalakku nasaba lima ataukku. Nennia aja lalo kasi, Puang, marekka sura amalakku nasaba lima abioku." Kemudian ibissaiwi ajewe, wettunna ibissai aje, enaro nangnge yellauro. Eh, Puang, Allahumma sabbit qadami ala sirat. Eh, Puang, pakkassai kasi. Pakkassai ajeku ri aletemmu siratal mustaqim. Ya. Tapala maneng ero to? Pabbasa Ogirekki. Siaka pabbasa Arakekki. Mega masi matu alasatta. Atau pura matu mammaulu tauwe, lari maneng siki tipolo pekko iya sibabo, de natu wanre, tattambani lupuku. Ya. Saya ulangi, ko tabissaiwi rupatta, tabaca, "E Puang, paccayyai rupakku." Meki robai bacata, biasa ko bola bo'na pakkamisi ero, naoki koro gurutta makkeda, "Paccayyai rupakku, al yauma tabyaddu wujuhum," ketika engkau paccai, Puang, taccayyai rupakku ri wettu tapaccayyana rupanna tauwe. Ya. Atau meloki bali, "Puang, paccayyai rupakku ri wettu tabolonginna tappana tau laingnge." Ya. Jadi, tau rajingnge tu matu massempajang, makanja'e jenne'na, engka tu cahaya messu matu pole ko tappata. Namoni mabolokki kue lino he. Namo de tacantik, tapi ko rajiki majjenne, rajiki massempajang, rajiki suju, engka matu lampu soro messu kue, ko esso ri bolina Puang Allah Ta'ala. Ko de tamateppe lisu moki podakka. Sibamoki matu ke suruga. Idi matu mollika. Kada polli to ke situ paccaramaku. Iya. Nasaba lo mammaulu tapabalimi nakattai. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Ini tasawufnya wudu ya, tasawufnya wudu. Aja bawa, aja tajenne bawa je. Megai di majjenne asal marica ni. Ya, pada mi tau meloi maggolo itu na ketika mini bissa jena we, macau-cau Maradona ko latihan. Ya. Engka toni ibu-ibu e biasa toni majjenne, engka ni pancurang e ke cu. Cu. Aga tu? Tenna-tenna sakki. Engka mana de nakenna we jenne, de nessa sempajatta. De nessa sempajang. Sekarang ini karena kita ini setiap tahun maulid, setiap tahun Isra dan Mi'raj, setiap hari, setiap minggu kita bermajelis taklim, saya ajak kepada kita semua ini tidak usah terlalu memikirkan kuantitas, tapi kita harus pikirkan bagaimana ibadah kita ini bisa berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo duanrakammi, patanrakammi sempajang duhata ko berkualitas mui. Namo de namega sempajang sunnata ko makanja ladde mui sempajang parellutta. Persoalannya kita-kita ini salat pada manekki je tu ilellungngi, de bisa kada aga mana palellung. Apalagi ko engka toni telponna ketua majelis taklim, "Sijakku, sijakku, tu melo bola serai mammulu e." Nabalani sempajang isana. Engka tona aga de nassempajang. Ya. Tenangki, tenang. Tuma'nina. Supaya ibadah kita itu menghadap kepada Allah. Tania je tu raja biasa melo tewa siolo, tania kepala sikola melo tewa siolo. Yang kita mau hadapi ini adalah Rabbul Alamin, Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki pakiatta. Pakanjaki niatta. Insya Allah natarima malempui Puang Allah Ta'ala. De'to naparellu makkada, "Sogi pa tauwe," de'to. Namoni matuna jama-jamatta pallanra'mi. Ya. Pabbalu balemi, naiyakia makanja'i pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, idi matu kaminang matanre ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wedding jadi cama' ikkoe, cama'i tapi mariawa onronna. Ya. Wedding jaji gubernur ri tapi mariawa onronna, anggota DPR ri mariawa onronna. Engka matu pole kampong-kampongnge we, makanja pakkasiwianna, makanja komunikasinna sibawa Puang Allah Ta'ala, iyaro matu ipatanrere onronna ro esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana maladde lallungnge, to lo mammeraja, mammaulu e. Niga nammissengngi Pu Imang, ipatudang matu ri onrong kaminang matanrewe, risuro ri Puang Allah Ta'ala, risuro ri Nabitta, "Eh, Pu Imang, jallo i kasi e." Niga melo mewa sibawa tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Majjalloni Pu Imang. Majjalloni, noni me. Iyaro imanna sio najalloni tau sio. Imanna bola serae, najalloni to bola serae. Imanna laparigi, nondani to laparigi, dan lain sebagainya. Ya. Demikian halnya juga dengan ketua majelis taklim, ya. Ketua majelis taklim, ko tamai suruga, insya Allah nolli manekki matu, nolli manekki. Elo manenni me, pada tottamane he. Kamogi bo saragammu peccue. Ya. Kamogi waju saragammu ero depa nalunas. Ya. Sirotte-rotte, siakkatenni-katenni masse. Ya. We kesie naja kaje iya, deje wisseng mangajie, jasana jolo ko depa tissengi. Tapi harus berusahaki untuk macca mangaji. Taccedde, taccedde. Ya, gangkanna matu maccaki mangaji. Ya. Iyana matu, uppanna siolli-ollini te matu tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, yolli manekki. Yollini gurutta Yunus, yolli gurutta Malik, tamaki suruga. Asa we Puang, olli rettoka i makkandong. Yolli makkandong. Irenreni makkandong, de napaja tigiling-giling. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Makkandong, mai tigiling," nasa depi jaga laisa wita. Yolli laisa. Laisa tigiling-giling to mati, giling laisa nasa. Depi jaga bisa aji lausu. Renre-renre, sirenre-renre maneng, sigetta-getta maneng tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana maladde ilallungnge. Iyana maladde ilallungnge engkana addeppu-deppungeng untuk bermajelis ilmu, untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bermajelis taklim, cenningiwi atitta sipakainra-inra, hadere. Niga namissengngi turungngi pammasena Puang Allah Ta'ala, nakenna-kenna tokki kasi, napecci-peccikiki. Haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampai Nabitta makkeda, "Ma min qaumin yajlisu majlisan yazkurunallaha ta'ala." Tengngengke ritu siddie kaum narekko bermajelis ta'lim, magai engkai malaika'e, khaffathumul malaikah. Engkai malaika'e bentangkangngi sayapna, napakkeppai pannina. Natutui. Jadi engka malaika tu koi natutui. Nasampekiki, namuni tembus langie. De titai engkai pannina malaikae sampoki makkoko. Haffathumul malaika. Wettunna nasampoki, natendaiki nangnge malaikae, de napaja iyaro malaikae ro ti maddarari ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, addampengeng manengngi sininna engkae maccinong ri yawana pannikku." Ya. Jadi tanyai di melo addampeng, malaikae melo addampengekki, "Eh, Puang, addampengeng manengngi dosana sininna engkae ri yawana pannikku." Haffathumul malaika. Ya. Kemudian dalam majelis ilmu seperti ini juga ada kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerekki Puang Allah Ta'ala ketenangan jiwa. Jadi kalau ada orang-orang yang galau, galau ki ko bola tennangngero, mega ladde persoalan, loni mammaulu, teddeng maneng tu, teddeng. Loni bermajelis taklim, lettuki ko majelis taklim e, maccaramani gurutta. Teddeng maneng iro nangnge persoalan iro. Padahal silalota pura sipekka-pekka sibalakkaita ko bola. Bu, tonga wasengnge? Ya. Hadis ini yang menyampaikan. Hadis. Wa anzalat alaihimus sakinah. Ketika ada orang-orang yang datang ke majelis ilmu, majelis zikir, mengingat Allah, magai naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan diberikan ketenangan jiwa. Tennang tu jiwata ko loki mammaulu. Kalamanna matu tollisu pasi, muncul si pemeng, mannuku, okko lalengnge wi jana wite Bu Wardia Rasak. Igana to nalettello meneng kayak kemudian mana napunciangekka, padahal sisseng matokka. Ya. Jadi datangki ke sini bukan karena mau dapat telur, meloki nasampeki malaika'e. Meloki tama garisi nello doangeng malaikae, dan kita juga mohon malaikae ro nello addampengekki ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Siaga tomi bensin nanre, mammotoroki pole sio, paling sitengnga litere ko nacappuri toi. Ya. Apalagi ko engka otota, engka otota, sipakainre-inreki, enreki oto, tolo mammeraja, tolo mammeraja. Ya. Kita menyumbangkan mobilta lo mammeraja, appalanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pasti taduppa, demi titai makkokkoe. Ya, makanya kan banyak sekali orang itu ko madangi tau itu sulak matanna. Sulak. Makkeda anre gurutta, magi jaro nasulak matanna te ko madangi, nasa ipitaiyanni ro nangi amalakna ro. Ipitaiyanni. Tapi iyaro ko mammata bembe, mammata bembe ni tauwe kadang, pulan, lanu, bennengnge jaji massumbangeng biasa iyaro sapimmu, wettunna wettu akkarobangki appalanna he. Igattu-gattungemmi ri Puang Allah Ta'ala, ipita-pitaiyanni, tapi deni wereng. Dena yereng. Nasaba magi, nasaba dena karoba. Pura bammi naniaka, tapi dena jaji makkaroba. Ya. Ini bura-bura kita ini, passero-sero ta maneng iye, oring-oritta ye, siruntu manekki matu, tita maneng mati, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tacapai. Aja tacapai. Kita akan temukan semua, degaga, biasa malewa ku rampengaki, degaga siddi kama-kama. Pappedeceng tabo kilebo'na lino iye, de nawalai Puang Allah. Pasti nawala. Pasti nawala. Eko de tassumba tello denre koe, de tassumba tello, tapi idi panonnoi pole ko oto tare'e, appalanna arakka settello e tarutto. Ya. Arak appalanna iya. Ya. Pak Musa de nassumba tello, tapi Pak Musa, Pak Haji Musa nanti ini akan mendapat pahala alena promotornya iya caraewe sehingga terlaksana. Ya. Taruntuk maneng matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala setiap kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan. Ya. Kemudian kita juga berupaya untuk meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meloki maccueriwi salompena Nabitta. Aga maladde salompena Nabitta iyewe? Ya, ikoni riolo ko sio purani urampengeng. Seddi salompena Nabitta ro, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Pada malam ini, saya akan sampaikan lagi satu ayat dari Al-Quran, makkeda agaro salompena Nabitta laingnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbie, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Tapala manemu ya, ya, Edi? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Harus tapala iye. Harus tapala. Bahkan dalam tarekat Syaziliyah, Syaziliyah ini, nawajikangngi penganut tarekat Syaziliyah itu membaca tujuh kali dalam setiap selesai salat. Setiap pura massempajang namalakang iro. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Ekka pitu. Makkedai saisanna anre gurutta, nigi-nigi mamalakengngi yewe, kuelei, de namate lettu araweng. Melo niga je mate? Mate cia mate? Depa. Matau mopi mate? Matau mopi. Ya. Makkeda anre gurutta, ko tulle mamalakengngi setiap selesai massempajakki, ya, Malah ada yang mengatakan ko tulle baca kuelei laqad ja'akum lettu cappa'na de tamate lettu araweng. Ekko tabaca ekko purai mangaribi de tamate lettu subuh. Ya, jadi idi mani bawang, ko matau mopi mate baca. Ya. Pertanyaanna Ibu Wardia, uppatta pale mate? Ikuti bacai. Makkeda sesanna anre gurutta, uppanna-uppanna narapi memenni wettunna meloki mate, narapini wettunna passuketta, napatakkalupaki Puang Allah Ta'ala bacai. Ero jawabanna. Ya, tapi ko de topa, aga sennaro, de topa napatakkalupaki Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi ko depa napura tawaja arisatta, aja tabaca laloi. Imi ko leppa manenni inretta, idi mani bawang, namo nallupaini Puang Allah Ta'ala de mereka. Ya. Ini diajarkan dalam tarekat Syadzili. Bahkan kita ini dan yang penganut Ahlus Sunnah wal Jamaah, iyaro nende narampe anre gurutta ro, nigi-nigi mamalakangngi kuelei, de narapi passuke'na lettu araweng. De namate lettu araweng. Nigi-nigi bacai ri mula wenni, de namate lettu subuh. Ya. Saya tahu sekali di Belawa ini, di Belawa, banyak orang-orang tua kita ko massempajangi pasti ro napangupureng. Wisseng. Ndak usah saya tersebut namanya. Setiap massempajangi mangaribi napangupureng, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Allahu Akbar. Rakang madua, Fatihah nappa nalero, "Aqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Allahu Akbar. Ero nappa ngupureng. Ya, biasa tiwi cecawai. Tapi setelah saya tahu khasiatnya, manfaatnya ini, ternyata tau malise pale iya, deni pahang ini. Ya. Aga katana iya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," telah datang pada kalian seorang rasul pole ko mato iko. Artinya rupa tau biasa mi napancajingekki Puang Allah Ta'ala rasuro. Tania malaikat, tania jin. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Magi surona Puang Allah Ta'ala, surona pancajiangekki Puang Allah Ta'ala, harisun, apa namanya? Azizun alaihi ma anittum. Ya, maladde senna nerasakan apa yang dirasakan oleh umatnya. Bettuanna ada, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ro sifa'na, agi-agi narasakan umma'na kesengsaraan-kesengsaraan, penderitaan-penderitaan yang dirasakan oleh umatnya, Nabitta kasi mecce to maladde rasakan iyaro. Aga basogina iyaro? Aga basogina? Yekko engka tau makkoro, yekko mapeddi kasi bali bolana, we, alena to maladde mapeddi to perasaanna. Aga senna iyaro basogina ro? Makkananna di? Makkanannang ya? Maperru. Maperru ya? Mapallise. Iyaro ingerra mapallise. Ya, maperru ya. Ya. De wissa basogina, de wissa. Yang jelas, apa yang dirasakan oleh umatnya, Nabi juga ikut merasakan itu. Makanya kan Nabitta, de nasogi, de nasogi. Malah beliau berdoa, "Allahumma marzu-, apa namanya, wahsyurni ma'al masakin. Allahumma ja'alni miskinan." Eh, Puang, pakasiasika, Puang. Nasaba mage de urela sogi, mega ummakku kasiasi. Ya. Iro sipa'na Nabitta ro. Ya. Maperru, mapallise, azizun alaihi ma anittum. Yekko iya anangnge coba-coba baca ero, "Azizun alaihi ma anittum," yekko mangittui, ya anittum, ma anittum, yekko mangittui ummana, macca to Nabitta mangittu. Ayasa mangittu. Ya, tenre-tenre ni kempang. Mangittu ni kempang. Ya. Mangittu. Azizun alaihi ma anittum. Artinya Nabi itu sangat peduli terhadap umatnya. Ketika masessa ummana Nabitta memang macca to kasi masessa. Ya, bahkan banyak riwayat ya yang kita temukan ketika umatnya merasakan kelaparan, malah kehausan ketika dia pergi berjihad. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napessu mujizatna pada lo maneng no minung kue. Messuni tu wae biasa pole ko jari-jarinna. Ya, messuni wae pole ko jari-jarinna. Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Niga madekka pada lo maneng no me? Pada lo maneng me niga madekka? Niga engka cante natiwi pada lo maneng no patterimai cantemu, engka wai pada minungngi. Nabitta e. Apa idi sesa to bola sera e? De mena nakko e. Asabana kiakkeda to bola sera de nakkoro, tabbukkani pintunna bendungangnge Lancirang, malini wai lokkoe, wi natutui petaunna supaya de nalokko galunna bali bolana. Magai? De welo, ko matu duppai gaba ero melliang me oto, iya de welli oto. Magana? Ya. Ini. Akko ki to makkotongekki garo di to bola sera? Di? Nakaje? Makkoporo na tukku katulu-tulu? Ya. Banyak di antara kita ini de nanennangiwi silessurenna, de nanennangiwi bali darakna, de nanennangiwi bali petaunna. Wai sisero meni kasi napparelluang asena tauwe we. Wi, de mana namelo kasi bukka ero pintunna petaunna ro. Nigi-nigi makkakaddikangngi yewe pintunna petaunna cia bukka-bukkai, tanya ummana Nabitta. De namelo macceri sifa'na Nabitta. Jadi hati-hatiki, nasakkarengngang maki Nabitta gara-gara makaddiki bukkai pattutu petautta. Ya. Tongeng tu ya wasengnge, tongeng. Makko tongeng garo ko kampong tangnge? Berarti salah ko tulu-tulukku. Ya. Komi kapang nabbenua? Ya, hadirin yang saya muliakan. Ya, paling mudah-mudahan de to nakkoro. De to nakkoro. Tapi ini biasa terjadi, biasa terjadi. Tasengamai je, de iya nengkolo maggalung ko kampong tangnge, biasa kalau maggalung. Ukkure. Sudah, irja bolana Ji Nasir. Ampu Wattar, biasa ka. Niga biasa molli ka tilo maggalung koro gurutta Pak Hasan. Alena kepala sikola, idi nolli tilo manu, masak. Tilo macceccu, tilo mangupu bue. Nolliki lo makkomporo, tollau nasaba gurutta molliki. Apalagi ko Pak Hasan molliki, napanreki pecak bue ke pura. Napanreki pecak bue, kada naleki dui. Padahal anak gurunna kiro. Tapi ko gurutta Pak Lasse, bisa ke saya Pak Lasse, de to to? Asa, Anwar, olli mana sibuang mua, tolong mangupu bue koro sideppe bolana Pak Lade. Iyaro matu sarona ko tolong mangupu bue naro ripake melli golo. Insya Allah weddikki melli Anwar matu dua golo kompa yelli ya, merek Mikasa. Natappu je merekna. Sisenna purani nange mangupu bue, utanaini Pak Lasse, pegini je golo e? Naseng, de wissengi magi de pija ga golo itu. De paje kapang nawajaki tau e? Ya. Jadi upahang aggalungangnge koe. Biasa kalau tu majangkere koe. Cappa'na bola serae. Kan riolo sibuakku ko yaseng La Mase, La Tahang. Nissa digangngare maneng la. Ya, Ambo Tuo. Wisseng maneng, kata sibuakku siddi. Oke, sudutna ka, sudutna lapangangnge we. Yaseng Amir. Kamu giji Amir kan? Kamu? Oh, Amir. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Azizun alaihi ma anittum. Inilah yang perlu kita jabarkan. Ketika bali bolata kasi de nulle melli kaju parapa, mannasu kaju parapa ki patujuiwi. Malah ko weddingngi alena jolo tapatuju bali bolata. Ya, apalagi ko mannasu palekko ki. Nasu palekko. Olli bali bolata. Ketika kita memanggil bali bolata ro, kita ini adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azizun alaihi ma anittum. Magi je tu kande, de nakawite maddarumpu-darumpu dapuretta, magi kada we, de je kasi nakatoddu pegawai. Marajiki je manasu. Aga na pale timanre. Naseng mani je tiwanre we, ko engka si batte lamena imase de nalaku. Isiro kasi wellau taccedde. Iman kaya masa masih tanya. Ada kelebihan-kelebihan ri seseta, pikkirisi wiro nange bali bolata ro, niga marejji kasi anretai. Anrenai. Aja timengerangi Pak Lurah, aja na timengerangi Pak Songko Cellai. Esso-esso mo timanre nasu palekko ero. Iya marejjingnge we, marejjingnge tapikkirisi. Ketika kita melakukan itu, kepedulian sosial kita terhadap sesama kita, berarti kita ini adalah penganut sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azizun alaihi ma anittum. Ya. Banyak contoh ini, banyak contoh. Ketika ada keluarga kita, ya, ketika ada keluarga kita, melai mappabbotting, irissa je, makkeda, "We, tanya je kasi bangsana alena mebbu acara loppo ro." Laissa katuongenna marejjing. Jangankan di menre, de, jangankan sapi menelli di menre lagi. Siladde paddeppungengi nagenna. Ya. Aga solusinna makkoro, pada loni. Maressaki je tu kapa kasi, tabe, di aja nupikkirisi bokae, mega kalukukku. Aja na je melli otti, lo banna mutebbang kur tu e, kadara kukur tu e. Sideppena pacce po, lonre malai. Engka berra, berra, aja na melli berra, engka berra koe bolewe sikarru mopa, talani ero, pake mappabotting. Azizun alaihi ma anittum. Ketika ada kabar kita dengar, "Weh, kasi anakna yanu. Kasi agani yollikko Pak Haji Musa sebagai kepala sekolah, magi je de muaja SPP-mu, oh, passu tu anakmu." Lele karebe, lele karebe, anakna yanu de nulle maja sikolana, jokkaki bolana. Pak, atau loki ko Pak Haji Musa, Pak Haji Musa. Magi je timolli ero nana ero naseng. De je nakana waja SPP-na kasi, weddinni passu, aja passu anakna tauwe we. Oke, waja jolo ya sulengi. Namo de tapodangi indo'na. Tapi tawaja bawani ko Pak Haji Musa. Itu namanya azizun alaihi ma anittum. Ya. Idi pema bapak-bapak ewe, tomatoa-tomatoa ewe. Sideppeki ko bola rondangnge sibawatta, bebbeni elona ero kasi timelo mappelo, tapi dega malengi pelo. Kacambai lagi de nulle melliwi, apalagi bintul biru. Ponciangengngi. Engka je colo'mu, ko tu maje samana wita. Engka je kapa colo'mu, engka pelo male. Nasaba colo mi nulle melli. Ketika taponciangengngi pelotta, berarti itu namanya azizun alaihi ma anittum. Engka bali bolata mate ya, bali bolata amatengeng. Mate lakkainna, jokkaki koro, hiburi, ko parellu abbenniki, sibawangngi mabbenni. Nasaba mage mangittui ko ti, mangittui perasaanna tadde lakkainna. Mangittui perasaanna mate anakna, mangittui perasaanna melo mappabotting na madodo pabberessenna. Ketika kita datang bertakziah, ketika datang menyodorkan bantuan ke kaluku tala 200, engka berra tala, engka ro panrung-panrung ewe, ke, insya Allah ko meki makkira-kira loni mutabang utie. Itu miro kasi ulle massumbangeng tu. Azizun alaihi ma anittum. Ya. Harisun alaikum. Apa yang kedua? Harisun alaikum. Maladdekki nanennengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang kita andalkan nanti ini. Harisun alaikum. Maladdekki nanennengi Nabitta, makanya to mammaulu supaya muncul nanti matarengngi matu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Maladdekki nanennengi Nabitta, "Eh, Puang, eh, Puang, kasi ummakku, ummati, ummati, eh, Puang, ummakku, ummakku, ummakku." Malemmami kasi ummakku, de napada umma'na Nabi Musa. De nulle massempajangnge ta 200 rakang, ta 100 mi rakang, itu pun nisfu Sya'ban pi. Malemma kasi Puang, malemma. Nala deceng engka Lailatul Qadritta. Nala deceng engka Ramalatta iburengngi. Okkomiro kasi namenceng-enceng tu pakkasiwianna. Di luar daripada itu, malemma ummakku iya. De napada umma'na Nabi Musa, de napada umma'na Nabi Isa. He Puang, passalamai kasi ummakku. De napaja tuli nellau doangekki Nabitta. Itu namanya harisun alaikum. Maraja akkanenneng, maraja accarinna. Jadi sesama majelis taklim kita ini sicarinnaiki je, sicarinnaiki. Magi je de mulo mammaulu. De bali pura ka masteri kasebbo ni je ro boku masiri na engke bawa muala. Ya, magi de mulo mammaulu wenni ko sio. Asa de jolo ulo bali mage, mage sebbo ni waju saragamku. Engke waju saragam muala. Ketika kita lakukan itu, berarti kita ini penganut harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Maladdekki makkanenneng maccarinna lao ri padatta rupa tau, nasaba iya sipa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaro to mammaulu ro. To mammaulu, inaro maladde ro ilellung supaya mitte-itteki kedo, mitte-itteki sipa pole ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meloka metta mabbicara, tapi talliwe'ni lupuku. Niga suro Pak Musa de napanreka. Meloka mabbicara 2 jam, tapi de najaji 2 jam nasaba malupu ladde na kasi. Apalagi nasuroka Suriani makkeda ko nonno ko matu, leppa ko malenga dua lampa ero. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai maulitta, napabbarakkai assiddi-siddingetta, gangkanna matu iye siwollompollokki, sirotte-rotteki tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiqi wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wal hadi ila sabili rasyad, wallahu yad'u ila daris salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.